Nagosogeire omwancho murigire bwegetaseni kia Ndizi TV wairire buya ande onsi asogene takobo kubwatia emeroberi yeito yegetaseni kia Ndizi TV korubaga kiete nigo toregaiga kwene kenga twanyare ko bato gosemia gokogoke na boigo kumanyia amange nganyare ko baga gwateka kurwa chingongo yaragire Ensa Eyemo yabona botuko ase tokomera nande asembeo elinyare ko bayigo kumanyia nganyare ko baga gwateka korubaga kiete goikira lituko ose goikira chinga kibune chinyora lituko nelia Jumapili chitariki 14 cy'umutenyo gatano etariki buna eyarero kira omwaka nigensengima ekonyara ko bagigo chengera lituko liya basubati gose Mothers International Day 92 asegetaseni kia Ndizi TV kwa niapa yobotenene ligo tokobaganilia Happy Mothers Day ande onsi asogende tokaboko bwatia egetaseni kia Ndizi TV na manganyale ko baga gwateka korwaga kiete no toriga getwanyalire ko batoko yabeka aselibo elime litariane ngoro kwa Josephat Amisi ngo chande asekero gitaliga tambe linde nyara ko bingo kumanya mange inganyale ko baga gwateka Togo chaka kigima na yarengete litukolego chengera abasibati Ensa Nyamira County ya Kisii nigomego yunyara ko kolekana ase egatigie chigosoli kia Nyantirago egigotoka imeye ward ya Eyemo constituency ya Nyaribari chache ase abarai ao abanyara ko bagwikirana ase omuyega oyo onyara ko banomogoko omonene gati ya bali banyara ko bagwika ase omuyega oyo no mu first lady we county ya Kisii May kwambaka oyo nyara ko agago semia abangina ase amange anyara ko bakolekana ase ensemo eyo no meyego nyara ko bagokora uboigo na anene omwe msie we ward Eyemo stibarika asabangina abange banyara ko bagwikirana arona boigo wesonania amone chigosoli echanyara ko ba chigokolekana ase egeti ekyo Kenya ntrago na boigo chisemo chi sector serikali nigo cyanyara ko bachigwikirana ase egeti ekyo egati yabo Huduma Center abanyara ko bakwena na emeroberi gati yabo okwelikia kwebibande na boigo emeroberi ya serikali Asante sana. Ngati iye chigosoli nemege menge yanyara ko bayo korekana asegeti kyo kia Nyantirago ngotebunga omongina naro rubwate miaka 50 noyo mane 5 oyo nyara ko baga gutangana ase amaminyokari yo kogenda chipigipigi asa nyorera libaganere liyoko mogendia omo first lady Eyemo County ya Kisii May kwambuka totikarete ase ensemeyo yogo chengera abaiboli abasibati nigo ensemo yabarai abanyara kuboigo bagwesokia nako yebolia serikali nyare ko bagekwena no gosira goisaine gochia asabasibati linde banyare ko bakwegendereria ase obugima bwabo bwakiralitu ko bakoragwa nao balenge ko bolia ekerogo kia abasibati me county ya Kisii Viki Onderi nigo boigo na Julia Nyamao nigo boigo babolire serikali nyare kweneke anene anyare ko bage kobeka enibo esaine gochia se chinyagitari eligo konya abangina anene chingaki choro iboro omosaki oitobwa mangana Brighton Makori na nyara ko bagwikirana asomo yego iyo na gutwariganiria orobotiro kubwatia Kubatikana nogo chengera kweritko oliaba mama asensengima nikobono moroberio yo somo yego yo korekana asensemo ya Nyantirago yere sewodi yebeno. Today is Mother's Day. Igongoteba pongezi sana
esabangina bonsi pi litukolia lero nkuba wisheria aba mama bonsi pi happy Mother's Day kenye ngima diaspora asimwabeta bagusibonsi aba mama baitu gati yabasubati twakwana barabo bakoragwa na fikyo ndeli na Julia Nyanchama nigo bono batogire litukelio anekero batebiro nimero berio netakere kobe kwa irigo sira aba mama no nyenekero bakwibura amangana ariyo gosiria abangina singa kichiri bago transit kuruko bomusubati omoke gochieso koba omongina yani koba ngina monto abangina nabange twabere tokora bagosiria magimabo singa kichiri bakwibura ndete gosaba abanyagitari baito esomo yo bugwanja singa kichiria abasubati baito bago chikonyora gosego chikogonki omwana tiga barigereru no gwangalifu abonene bwenerete bono yigento gusaba national government put more money as under Ministry of Health abantu babe educated okonyora omungina even itari kogenda ekliniki amanya na kiye mwana arenda otigamba kitega omwari anza kuibura nyumba inyora na kindi yonse gitwara umucyando cyo kunyara n'iki kliniki tinye gitari kibekwange namaru amanya abanyagitari baro egere kiro omungina kwanda ukikoibura nyagitari yanyora ibintu ebifa byonse mbiro una sometimes utakere gukora operation Sicilian kwanyora ibintu utakere gukora rumbiyo so enyari serikali ebeke mo money in universal health care una twanye bwata through big four agenda last time even this time I request the national government unebeke more emphasis asamangana health boigo Julia niganyarire gakuburia bunanonye naba mama bagoserekea gusiba gucengera ritukulia abo wetanya abo basubati bamendo kago tugucengera ritukeri gontete ko basaba muna basubati cinga kichiama ega twabeire titori konyora abasubati abanga barai gwetera ogwaka gwitu chikura igo ntete ko basaba kamoranje mwakera abasubati abange chikura cinga kichabo sio boigo nigamenderuna abasacha na barabo batakere gosira abasubati babo abagaka twabariganiriana na mono cinga kichiria abangina bakurukuru bwisike guchieso bogima obongina ninchu bera na barabu nyagitari ari cinga kichiri bakogonki eyinere njirenge ya koroki obwanjani iguru yobogima gokonga nigo bono banyarire bakuburia serikali kubeke miroburi ya bene erigosira omumama ekyagera nero gokora emirimo emenene asokorera abana yakongete omwana bono yenchara nonyekere kunere nyumba iga abantu bakorera enchara omungina nero uchandigite nabana baye president wito Ruto na intu atoligereria abaswati ekyagera ntubwata obokongu abantu mbale babwata obokongu no kuragira batari konyora na intu batoligereria abangina nintu tobwate responsibility yokorigerera na family cheto cyarageire buya abana bachire sukuru na abana bachire nyagitari cinga kichiri babere bakurwara igongo tebana eserikali tigebwate si amangana y'abangina ebintu ebiko kuna women development fund ebintu ebiko kuna women trust fund chibesa egara basubati baito kabaga saine korenda chi family banyore chibesa bachake biashara bikebike egere baminyokani na uchumi ya sarikiri boigo nigo bamentere na nonye bagochengera basubati mbachandire chinjira gete ase chinyumba cyabo nombari batarasoka bare singles mothers ntubwato bokongu chinjira wao kero kende umuntu arakonyora bwago charase bibogo nyombo saigo eserikali otogo tebia serikali nyare korenda abamama mono kenga bari bagotire naende enyare ko bachari nyone chibesa kubatumira egera abangina abumba chikogota bakwirana Good morning, Kisii Candies TV. Irithiriane Brighton Makori. Mbia mono Brighton Makori asoroboti orwa senchira yobo ikeranu abaibuli balia abasubati bagenda ko bagweto mana kwenekya nga banyale ko bagokora ebintu agati abo bonchoreri liko egenda lia sobogima bwabo twabaganeirie litukoligia lia Mother's Day togotigana noroboti orurwa Brighton Makori nigo bono omochumbe we constituency nyalibali chache zaili chanda nyale ko bakwenekeria abamenyi ba constituency yo ngana chikonyara ko bakwenekya oikeraniri chira aocha magendera nyale ko
kobaga kuriera abamenyi abo chinga kiche campaign okwana ekero arenge kobaga gutarira emagendero a Eyemo constituency yo zairi chanda nigo atebire eserikali ya yanyare kobaga kwenekia anene yanyare kobaga guchaka ubwagachi bwe chipara gwetania emerongevere Eyemo constituency yo nabo igo kwenekia buna obisi ya yanyare kobaga guikera abana abo tukugania bwe school fees kati abo kwena na chibasari ao gago kwana Eyemo constituency yo zairi chanda boigo nigo enekeiri abaibori buna chibasari chekerasi chaikomigosi ekera esukuru ye secondary go chabire tayari asobisi yae nabaibori banyare koba gwesokia elinde banyare koba kwenyoza chibasari chio chinga kichi skuru chanyare koba chiko igorwa. Msiwe na wasiwasi, nitafanya kazi kulingana na kiapo ambayo nilikula kwamba nitatumikia na kutetea haki ya watu wetu wa Nyaribari Chache ambazo zimekwama. Kuna zile ambazo ni za lami, kuna hizi mamaram roads. Saa hizi vile tunaongea siku ya leo nikisimama Nyabisabo, tunatengeneza barabara. Mumeona hizi mabarabara zetu vile zilikuwa zimeharibika, lakini saa hii ninatengeneza barabara 23 na nimezifungua. Sasa nikatangaza na nikasema kwa sababu tuko na wazazi wako na watoto katika secondary schools, ni lazima tuwapatie na wao basari za secondary schools. Na wale ambao muli apply basari ziko tayari, tafadhali mkuje Keumbu utapata mwelekeo. Na sasa vile shule zimefunguliwa, ninawaomba tafadhali muje Keumbu. Mimi mwenyewe kama mjumbe siku hizi ninashinda Keumbu asubuhi saa 3 mpaka saa 5 ya usiku. Lakini mimi nikasema tuchukue na sisi hizo nafasi, tupatie vijana wetu, watoto wetu na wasichana wetu waweze kupata nafasi, waende huko wakae miezi 6, waangalie vile kazi iko namna gani. Wanalipwa shilingi $1,000 kwa mwezi, ambaye ni 1,135. Iko makosa gani tukitoa vijana hapa Nyabisabo, hapa Nyaribari, hata vijana 300 500 waende huko kama 1,000? Iko makosa tigana na oroboti oruo mochumbe we constituency ya Nyaribari Chache togusuka mutwe omuraibwense Daktari William Ruto nigo aenekeire abakenya buna eserikali ya bekire ebirengo bisaini likweneke nyariko bagokora obotuki igoro ya makweli ayanyarako bakorekana ase ensemo ya Shakahola Eyemo County ya Kilifi gago kwana Eyemo kanisa AIC Milimani Eyemo County ya Nairobi. Ruto boigo nigo aburire abananchi ba Kenya banyareko baba kwena na nchinga kichisaine elinde abu banyarete koba bagotoka amagose abaranyareko bagotoka na mamocho anene ase amakweli yo yensemo ya Shakahola niga serikali ya yeranyareko bakoimo kiege tambo kerokere kongu ochia ase abaranyareko bagotoka boigo. Ruto nigo atebire buna nigo eserikali yae boigo geneta koba kwebanga na kwenekia nganyareko bagoikirania amagendero ne chira chonsi yanyareko baikuriera abakenya chinga kiche campaign. I want to assure you that the government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel these acts that shame the people who want to abuse the sanctity of religion and cause loss of life in the Republic of Kenya. So, at the same time, we're going to work together with the church. We're going to work together with the religious organizations so that we prevent anything like this from ever happening again in the Republic of Kenya. I want to ask our religious leaders, I want to ask our religious fraternity that we work together towards formulating what our religious leaders and institution will give us as the benchmark.
Chinkaki echio mokonyi bw'omurai bw'ense Rigathi Gachagua boigonigo aikirana ase omusangerekano bw'amasabo ase ekanisa ekatoliki ya Kairiani eyero ime ensemo ya Mathira ime county ya Nyeri gagokwana kurwa chinsemo echio Gachagua boigonigo anyareko bagakwenekeria abaremi inga eserikali ya Kenya Kwanza nechikobe kwenekenga ya baretire amo kwenekenga banyareko bakubwaterana erinde oburemi bwekemerigeka wabonyareko bokoreta ligesa lisaine. Mambo ya kahawa, kesho nitakuwa na Vice President wa Colombia. Nimemwalika hapa Kenya akuje tuongee mambo ya kahawa, kwa sababu hawa wamefaulu sana, bei yao iko sawa sawa. Mwezi ujao gavana, nimeweka kikao cha stakeholders wote wa kahawa katika Jamhuri ya Kenya huko Meru tariki 6, tariki 7 na tariki 8. Magavana wote wakuwe pale, members of the National Assembly wote wale wanatoka sehemu ambaye zinakuza kahawa wakuwe pale, senators wote wakuwe pale, minister wetu wa agriculture akuwe hapo, minister wa cooperative wakuwe pale, wale wauzaji wa kahawa wakuwe pale, marketers wakuwe pale, roasters wakuwe pale, wataalamu wakuwe pale. Tukitoka Meru tutatafuta suluhisho ya shida ya kahawa, vile wakulima watapata bei. Hapa kwetu hapa gavana, hapa tuko factory yetu hapa ya Kaheraini ilifungwa, ya pale Herega ilifungwa, ya Ruiruiru ilifungwa, ya Kabiruine ilifungwa, ya Kiamariga ilifungwa. Iko deni karibu milioni 80. Na hiyo shida ya kahawa na bei iko kila pahali. Kwa hivyo Rais William Ruto alinipatia jukumu la kutafuta suluhisho ya mkulima wa kahawa. Chingaki echio omunyakero gotenete komiti ye budget ime bunge enene na boigo omubunge bwe constituency ya Kiharu Ndindi Nyoro nigo eso kirena ko emochia eserikali yanyarete ko bagekorwa obugambi kubwatekana no kubeka amakabeso amange uchia ime yense ya Kenya ase omoroberio oria orengete koirania amagori yebintonse gose subsidy. Ndindi Nyoro boigo nigo amotogire murai bwense Dr. William Ruto omoroberio obenanyareko bagakobeka elio kwenekia anene ense ya Kenya teragendera kobage goeso ya ase amakabeso amange. Mr. President, you came to a country where our public debt is 9 trillion Kenya shillings. You came to a country where inflation was almost going to double digit. You came to a country where much of the workforce, the able workforce, 36% of those who are qualified to work have no jobs. You came to a country where we are not even able to feed ourselves. Mr. President, you had a choice to make us continue in bliss and enjoying ourselves in oblivion, or make the hard choice, make us tighten the belt now for us to have long-term stability in the future. And I am glad that is the route you have taken. Togotigana na roboti urito ikase county ya Kakamega ase omugavana we county eyo Fernandes barasa nyareko bagakomochia abantu bali bagendete ko babakwenekinga baretire obotutukanu ase oboteneri bwe company yesukari ya Mumias nigo boigo barasa atebire okobokio we company ya Mumias nigo anene kora irere oboteneri borobia na boigo abaremi anene bemese korwa se county banyareko bakwenyorera lige saline na kubwatekana na ekemeri ekyo ki anene kyo boremi bweskari ase e county eyo ya Kakamega. Juzi tumeona wamefufua tena kesi ya kusema ya kwamba Mumias Sugar must be shut down. Na tunajua wanasiasa wameingilia hapo katikati, wamepeleka kesi kotini, wanasema Sarai Group must quit Mumias Sugar. Sisi kama viongozi ambao wanajali maslahi ya wananchi tunasema we don't support West Kenya to come and start frustrating Mumias Sugar.
omwancho murigire ingati yali amange togenda tokabato kwariganira kurwa ase emesa ito ya Amayia Ensa Eyemo ya bono botuko tigangire libagere kugwakera ngampia mono asogosanga amona intwe amangana Amayia Ensa Eyemo na bigemero beri a togenda tokabato kwariganire kurwa segeta seniki Ndizi TV uri nyara kwabaga kwenekia buna chibicha munelio gichago chire ase nchira yobo ikerano no mosibati Abigail Nyanchameli taliana nikongoro kwa Josephat Amisi tomerane chinsa isato chiabona botuko ekerango koleteraya amona yanda mange togenda tokabato kwariganiria kurwa semese ito ya mangana Amayia.